Kulit kambing tuh dibuka kambingnya, kulitnya diulah urang wadah banyu. Nya ulama bahari itu kada nang membawa baras, kada, banyu, yang penting banyu ada. Hidup am sudah. Jadi Imam Sufyan Sauri ini membawa banyu, di belakang ada, di tangan ada, nih di lanjung aja orang bahasa kita wahini itulah. Nah, ada di belakang. Napa tuh? Lalu ujar Imam Abu Nuaim nih, "Ka mana engkau pergi, hai Aba Abdillah? Nah, ka mana pian nih?" Ujar sidin, "Telah datang akan daku khabar daripada satu dusun di dalamnya murah makanan. Aku ada mendangar habar di sana tuh murah jar makanan situ. Padahal aku berkehendak mukim di dalamnya. Ku handak ka sana aja sin pindah sudah. Baangkut aku," jar sidin. Maka aku kata baginya, ujar Abu Nuaim nih, "Adakah engkau perbuat akan perbuatan ini? Bujuran kah? Pian pindah kah? Asli pian pindah?" "Naam," jar sidin. "Ih, bahkan ih," jar sidin. Napa pasan sidin? "Apabila datang akan dikau khabar lah, hei Abu Nuaim," jar sidin, "bila datang habar akan dikau nih daripada dusun bahwa di dalamnya itu murah makanan, maka mukim engkau di dalamnya. Ikam mun mandangar habar di kampung anu tuh, tuh di Barabai itu ada situ aja murah situ, nah, napa aja murah di situ. Udah pindah aja di situ. Bahwasanya terlebih sejahtera bagi agamamu dan terlebih sedikit dukacitamu." Nah, dua alasan sidin, dua alasannya. Kenapa maka kita disunatkan pindah, ujar Imam Sufyan Sauri nih? Pertama dahulu, agamamu nyaman. Kada mikirakan, ya Allah. Kita ini kan mun larang-larang nih ngalih aja, tapaloh jua mikirakan. Handak ai jua, cuma kada kawa ai. Biasanya siam unus, ya Allah, kana larang dah. Baras erai lagi makanan sudah. Baras nang jauh aja, jatah murah aja. Nah, handak ai nah, jadi kita udah cari nang murah-murah ai. Jadi jangan memikirakan harus saraba larang tarus tuh. Sunat kita bapindah amun mangganggu ibadah. Kan dalam tasawuf ini pian kaya ini pang sudah hubungannya tuh lawan ibadah, lawan agama. Kita boleh bertindak sesuatu di luar nang akal sudah, itu dua alasannya. Pertama mangganggu ibadah, nang kadua mangganggu agama. Iya, baalih aja sudah. Bila dua macam tuh, agama terganggu, ibadah terganggu, boleh kita sudah hijrah. Dan terlebih sedikit dukacitamu, jar sidin. Jadi kita kada mikirakan, ya nggak? Kada mikirakan. Amun orang mahir sakit kada apa-apa, ya lah. Mahir sakit sudah biasa ai. Kada kawa ayam, ada ayam Kentucky, mandai ngarannya. Urang kampung mandai itu saban hari sudah, iwak wadi ada, sisimpanannya biasa ai nang kaya itu tahan. Nah, jadi napa ngarannya? Kada, makanya urang di kampung tuh biasanya panjang-panjang umur. Kenapa? Ya urang kada mikirakan. Baras ada bahuma. Lumbuk di higa rumah batanaman. Kada baistilah jua mananam, mahambur bijinya wara ai. Iwak maunjun di higa. Sumur urang jua pang nang diunjuni pulang misalnya. Nah. Ya, nah, jadi urang kada manukar, kadang-kadang ada anu, ada anu iwak kah, itu anu ambil di situ tuh, nah, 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 itu pang urang sudah. Jadi urang kada mamikirakan nang kaya kita nih kan sarabanya. Ya, biar kita di Banjarbaru nih, ya lah. Baduit 50.000 sehari, bah, tulak ka luar aja, kada sawat ka Banjarbaru, kada, inggan nang tuh, nah, simpang ampat tuh aja habis. 50.000. Jadi mun kita lah mikirakan, coba lah kita di kota nih mikirakan bayar rumah, ya lah, listrik, liding, ini, ini. Kan, ya kalau ya makanya kadang-kadang kita tuh kadang-kadang maklum ai urang tuh kadang-kadang kada turun ke langgar, kada turun ke masjid. Hanya tadi banyak anunya nih nah. Kita suah pang manan anu, pian anu nih rame anu apa, pengajian di masjid. Amun hakun mangganti aku aja sidin. Mangganti aku nih nah, badagang nih, hakun ka mangganti pian, ayu jaku ka masigit pian badagang ja. Peh jaku iyam. Jadi ya mambawai sudah. Kita mambawai urang nih lah, urang nih ya anu kaya wahini masjid kita rame sudah. Ya tahu ya aku ja sidin, cuma hakun ka anu pian manggantiakan aku ja sidin. Manggantiakan aku ke pasar ya, Pak. Wallahu alam lagi sudah, ada lagi sudah. Nah, kaya itu urang memang keperluan hidup. Ya Allah, kada kawa ai kita. Keperluan urang. Nah, nang bini dua makinnya babanyak keperluan lagi, ya Allah. Anak seikung lain pulang, dua lain pulang, nang madrasah lain, nang SMP lain, nang pesantren lain, nang kuliah lain pulang. Ayo berdoa ya lawan Allah Ta'ala, artinya makanya ya kata di tepang sudah. Artinya nama nang kawa-kawa aja digawi sudah. Nah, makan ya supaya jangan tapikirakan agama, tetap jalan, dunia jalan, akhirat jalan itu. Dan sedikit dukacitamu jar sidin. Amun kita maasiakan kaya itu tarus ya mahadangakan bila anak lulus kuliah, bila sudah pensiun, bila sudah anu kina, ayu ja ulun kina. Pabila lagi tuntung kitab Hidayatus Salikin, Sairus Salik juz 4 belum timbul-timbul jua urangnya lagi. Nah, pabila lagi kita, jadi mau kada mau kita nang maatur waktu tu. Ya lah, cari ya nah mana nang supaya nyaman aja, agama jangan terganggu, ibadah jangan terganggu, tapi dunia jalan aja. Walaupun kada kaya urang misalnya. Nah, supaya napa ya? Ya tadi karena alasan-alasan agama itu parlu jua kita. Habis, kemudian yang keempat pulang, musafir karena lari daripada sesuatu yang memberi cedera di dalam badan. Nah, ini ilmu nih lah, ilmu, dan ini kitabnya ada kita. Bulih kita musafir, pindah, kabur jar urang bahasa itu. Karena lari daripada sesuatu yang memberi cedera di dalam badan. Seperti ada di dalam negeri itu banyak penyakit. Jadi kita misalnya telah garingan urang anu nih, garingan urang musim garing. Yang bah si anu di higa rumah mulai garing jua, mulai enak. Ya sudah. Apabila aku naik lagi nih jar, giliranku saku nih jar. Nah, munnya kawa, ya lo kita saminggu bulik ka kampung dulu. Tapi kita jangan garing, amun bulik garing, kena urang sakampungan garing pulang kena. Ini kita belum garing lagi, belum kena lagi kita misalnya tuh lah. Ini penyakit biasa nih, kena ada penyakitnya. Penyakit biasa nih. Musim-musim ya kalo. Nah, misalnya tuh. Jadi mun pina nang mulai bapanyakitan misalnya takana, jaka rajin mun di pondok tuh lah, di pesantren tuh musim kacacar. Ya lo kena di pondok-pondok gatalan, kacacar, sangkadian tuh biasa aja tuh sudah. Itu urang laisal fata bila sangkadi ngarannya. Tidak dinamakan seorang pemuda mun kada gatalan suah. Ya lo Azhar pernah ada. Sabarataan suah nang manyambat ni nyata dulu gitu nah. Bilang kaya matahari. Nah, di pusat benar sini apa? Nah, dikira matahari sakalinya sangkadian sakalinya. Napa kada tahu jua nya, nya kakanakan sekolahan tuh nya lah, imbah mandi mun secara medisnya ya kalau imbah mandi urang ditapas salawar tuh. Imbah mandi gantung lagi nah di situ dah. Kena kada jaka diurak dahulu disabuni ni kada. Kena mandi siang pakai pulang nang itu lo gatalan aja. Nah, jaka pakai mikroskop tuh kelihatan tuh banyak banar hulatnya di situ tuh. Ya nang gatalan, makanan kada tajaga. Ya kalau kadang-kadang lalu panyakitan, kacacaran. Nah, musim-musim kayaknya jadi kakanakan tuh ini mun di pondok tuh bila sudah mulai musim kacacar sudah tuh biasa jaka urang tuh anu ulun anu sabiji hanyar dah bulik deh kam. Hanya sabiji kaluar sudah, dah bulik sudah. Yalah, kanapa pacangan babanyak inya? Nah, amun lagi di Pamangkih bari pian ada perizinan nih, anu ngalih minta izin. Amun kacacar tuh mun sabiji kada diberi izin dahulu. Saat izin awak mulai panas sudah. Napa? Nah bulik ulun kacacaran. Mana kacacarnya jar sidin? Balum lagi banyak jar sidin. Kena 3 hari hibak muha sudah. Datang pulang pada sidin. Buka pang baju pang. Nah kadada lagi, muha aja hanyar. Sakulah dulu jar sidin. Imbak awak pina nang kada kawa lagi sakulah sudah. Mana si anu kada turun. Suruh bulik jar sidin. Nah, bulik lagi. Nah, buliknya ni kadada lagi 2 hari, 3 hari kada sampai sembuh. Nah, ini kesempatan ya lah sampai sembuh izinnya. Padahal 2 hari aja ampih bulik ka kampung tuh. Bulik ka garing handak bulik wara ya. Nah, sabulan di rumah. Ya, nah, jadi nang kaya itu tuh. Jadi bila kita itu napa ngarannya ada penyakit nang mawabah jar kita, maka kita itu boleh kita itu nang apa bahindar daripada itu. Atau barang sebagian daripada tiap-tiap yang memberi mudarat pada badan, yang mengurangkan berbuat ibadat. Nah, ya kalau alasannya ini pang sudah. Bila ngalih sembahyang, ngalih baibadah gara-gara garing misalnya mulai pina bapanyakitan, cari tempat orang sehat. Nah, mun kaya itu tuh. Dan terkadang wajib lari daripada negeri itu kepada negeri yang lain dan terkadang sunat. Jadi amun mau kada mau kita harus bulik. Selamatkan ya. Pian barang selamat. Nah, kaya Imam Nawawi Al-Bantani itulah. Imam Nawawi Al-Bantani itu kan sekolah di Mekah, sidin lawas di Mekah. Lalu di kampung Belanda datang, ya Allah, kisahnya di kampung saurang surat menyurat sudah, anu dah, "Guru, bulik guru, pimpin kami berperang, nah nih negara kita di buhan Belanda." Bulik sidin, disuruh paguruan bulik memimpin perang mana. Sakalinya yang ngaran sudah kadang manang kadang kalah, mulai tatangkapan sudah. Nang anu nih, anak buah mulai tatangkap sudah. Jadi ujar nang bubuhan nang anak buah sidin, "Pian guru ai anu, pian bubulik ke Makkah pulang. Ya pian barang selamat. Maraha kami anu sudah, kami melawan sampai mati-matian. Pian jangan mati, pian anu dulu, pian tulak aja ke sana. Pian barang selamat." Nah, kan tuan gurunya ya kala. Mun tuan gurunya dibunuh badahulu, karaya lagi sudah. Diaman lagi sudah. Maraha sidin ja banyak aja nang lain lagi jar. Nah, jadi Imam Nawawi Al-Bantani sehingga sidin apa ngarannya itu mendukung mulai kitab aja lagi tentang jihad, kirim ke Jawa, memberi semangat murid-murid aja lagi sudah. Sidin pang meninggal di Makkah sidin. Nah, mudahnya kayak itu tuh ya lah istilahnya memberi mudarat. Ada yang kita harus selamatkan. Wajib itu hukumnya. Dan terkadang sunat di sidin. Dan kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, walakin, nah ini Imam Ghazali, sampai nih, coronanya sudah lalu sudah. Walakin yustasna minhu ta'un, fala yanbaghi ayyafirra minhu liwurudin nahyi fihi. Ujar Imam Ghazali, dan tetapi dikecualikan daripadanya. Nah, jadi tadi kan sunat lari amun memberi mudarat pada badan. Sakampungan garing, anggaran mengganggu ibadah kita, kita kada sembahyang kita, dah. Nyala, ya tadi, amun ka masigit, minang di masigit mulai batukan sudah. Mun saurang ka masigit, saurang pulang nang garing. Lalu kita napa ngarannya menjaga diri nih misalnya, ada di rumah lagi lawan bini sudah, kada mangaluar lagi wahini napa aja. Anak kaluar ulun garingan macam-macam ya misalnya. Nah, kecuali jar sidin ta'un. Tetapi dikecualikan daripadanya, yakni daripada segala penyakit itu, penyakit ta'un. Penyakit ta'un itu penyakit wabah. Wabahnya itu tuh penyakit orang bahari. Penyakit Allah membinasakan umat nang nakal-nakal. Rata-rata umat-umat nang nakal-nakal tuh Allah beri penyakit ta'un. Ta'un tuh mati mendadak. Banyak mulai zaman Bani Israel, teguran-teguran Allah Ta'ala itu. Batis bangkak sebelah, kalau mati orangnya. Kemudian nang di antaranya itu ujar Imam Ibnu Jauzi, nang ngaran penyakit ta'un itu, napa ya, parnapasan. Ya, nah wahini jar dokter kira parnapasan ngalih. Nyata ai mun ngalih banapas mati ya lagi sudah. Nah, ngalih banapas itu ta'un jar sidin. Jaka hayam rajin tuh begaduhan hayam putih itu kada magan nang anu matian, sakurungunan, sakurunganan matian. Ya, kenapakah sebabnya? Karena angin apakah? Kada lawas uma. Pak, jadi kita menjaga ayam ini bahari suah gaduh ayam ya Allah, ayam pedaging nih. Jadi guring di kurungan ayam bisa. Mulading sebuting. Pina nang sedikit kakak ya sumbalih. Pina sedikit-sedikit kada ada sebabnya. Sumbalih. Sumbalih itu pang. Jadi bilang nang sakampungan dapat ayam aja bebagi aja sudah. Anak ayam ambil di rumah, ambil ayam bebagi-bagi ya. Ada kemakanan ayam berataan. Kenapa yuk? Musim penyakitan. Musim ada. Nah, ta'un. Oh ini ya jurang corona atau sekolah kira-kira tihan. Tapi corona yang asli pang ya Allah. Ya corona ulahan orang juga. Maka jar sidin, jangan bila ta'un nih, maka jangan sayogianya bahwa ia lari daripadanya. Dia boleh kabur. Karena datang hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menegahkan di dalamnya itu. Karena ada di dalamnya Nabi menyuruh, jangan, jar Nabi. Bila penyakit terjadi ta'un, jangan lari. Kena ada nih di bawahnya nih. Ujar Sayyiduna Usamah bin Zaid rahimahullahu ta'ala, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna hadzal waj'a awis saqama rijzun uzziba bihi ba'dul umami qablakum, summa baqiya ba'du fil ardi minhu fayadhhabul marratu wa ya'til ukhra, faman sami'a bihi fi ardin fala yaqdimanna alaih, wa man waqa'a bi ardin wa huwa biha fala yukhrijannahul firaru minhu. Ujar Nabi nih, bahwasanya penyakit ini, ta'un tadi nih, atau kesakitan ini siksa yang disiksakan dengan dia akan setengah daripada beberapa umat yang terdahulu-dahulu daripada kamu. Jadi penyakit taun itu penyakit mati mendadak, itu tuh penyakit Tuhan menghukumakan urang nang kada maasi bahari. Nah, umat-umat nang kada paasian bahari itu tuh dibinasakan dengan taun. Maka yang tinggal kemudian daripadanya itu di dalam bumi, maka terkadang hilang. Bahasa kitanya itu, lalu ada lagi sisanya sedikit. Sedikit aja lagi taun tuh nang zaman umat Nabi Muhammad nih. Dahulu di zaman nabi-nabi bahari, tiap-tiap umat tuh bilang kada maasi, taun dikirim Tuhan. Nah, lalu jar sidin ada tatinggal lagi sedikit. Kadang-kadang hilang, kadang-kadang datang. Ada kena. Nang kita nang seumur hidup ni nang musim nang manamui nang corona ni tahun ngini pang ya lah. Pak Haji Hanafi kada suah manamui lagi kalau nang masjid tutupan. Kemudian pulang penyakit nang matian macam-macam tuh, mau nang matian binatang tuh bisa aja kita. Cuma manusia ini nang sampai nang perubahan-perubahan, sampai wajib vaksin, anu apa-apa kan bila handak pesawat ini macam-macam dan peraturan sampai negara anu saduniaan. Nah, itu kita nih, kita nih manamui, mungkin anak-anak kita kada manamui lagi sudah kena. Mungkin nang cucu-cucu belum tentu, kena buyut kita mungkin bisa manamui pulang. Ada tatamu pulang. Jar arwah kai, jar. Nah, kai ya kita nih. Jar arwah datu kita dahulu, jar kini ada jadi datu, kena ada bisi anak sudah. Nah, jar datu bahari jar nang dahulu jar, anu suah jua nang kaini kam jar. Jar siapa jar, kaiku jar, jar datuku jar. Nah, datunya ya nang di Baburahmah nih, datu barataan nih lah. Tahun berapa kah nang itu tuh kena ya, kalau ada kena, kadang-kadang ada. Cuma kadang-kadang aja, kada lagi nang kaya dahulu tuh. Cuma ya karena zaman WA, Facebook macam-macam, zaman nang wahini HP, lalu baluas ai coronanya. Ini belum lagi sampai corona ke Tanjung, ke Dayak-Dayak tuh masih tutupan sudah badahulu sudah. Sampai wadah ulun tuh nang di Paringin ke dalam tuh lah, nah, basamprot, hati-hati, hati-hati, nang manurih jangan manurih lagi. Bingung orang di kampung, napa jua kada manurih lagi nih. Jangan lagi turun ke masigitan, anu, no, penyakit belum sampai ke situ lagi. Udah, sudah orang liburan nang sudah kada katuju kada ke masigit, pas saya. Ya lah, nang katuju ke masigit, ya nah cacarian masigit tuh. Mau kucing-kucingan ke masigit, nah imamnya gen jua takutan tuh pang sudah. Pintu sebelah sini dibuka, nah lainnya dipagar barataan. Nah, kita menamui kaina mungkin nang buyut-buyut kita tuh ada tuh kita menamui. Maka jar Nabi, barang siapa mendengar dengan dia datang pada satu bumi, maka jangan mendatang atasnya. Mun ada mendengar, misalnya tuh lah di manakah, jangan ke situ. Misalnya jaka kita di kampung ini, misalnya di mana, barang ai di Amuntai kaya kalah, anaknya di Barabai, ada orang Barabaian. Amuntai, kena penyakit corona misalnya, atau ada taun situ. Nah, kita kada usah mudik dahulu di situ. Diaman di sini, jangan ke sana. Ya, nang wahini nang lockdown bahari itu nang suahan 2 tahun nih. Dan barang siapa jatuh di dalam bumi itu, padahal datang penyakit itu pas kita berdiam di situ, pas penyakit itu ada, maka jangan mengeluarkan akan dia sebab lari daripada, berdiam lagi sudah. Nah, ini pernah terjadi di zaman Sayyidina Umar. Zaman Sayyidina Umar. Jadi zaman Sayyidina Umar ini tahun ke-17 pemerintahan Sayyidina itulah. Jadi di negeri Syam, di negeri Syam tuh ada kampung, sakampung aja, kada sampai kada sasyaman tuh, kada, sakampung aja. Ya kita misalnya di Gunung Manggis misalnya, ya kalau misalnya tuh han, Gunung Manggis terjadi. Jadi gubernur Syam waktu itu siapa ya? Waktu itu Abu Ubaidah. Abu Ubaidah ibn Jarrah ini ahli surga sudah, gubernur di sana. Wahai Tuan Khalifah, nih ada kecamatan kampung kami nih nah di negeri Syam nih nah. Ini bilang saban hari matian orang. Tolong ai pian ka sini, jar sidin. Ujar gubernur maundang khalifah, tolong ai pian ka sini, kaya apa nih kami nih nah. Mendangar anak buahan gitu, bahari tuh gubernur ya khalifah nih, presiden, mendangar di sana anak buah sakit macam-macam, tatimpa musibah, ayo jar sidin berangkat kita. Berangkat. Di tengah jalan, di tengah jalan dihadang oleh buhan sahabat nang di situ. Pian ke mana, wahai Tuan Khalifah? Kami hendak ke negeri Syam. Parak lagi sampai aja kita tuh ke situ. Jangan, jangan. Pian mun ke situ, kalau pian kina nang kana corona, nang kana anu, kana virus kina, kana penyakit nang taun tadi tuh. Bingung sidin. Sedangkan Abu Ubaidah menyuruh, cepati, ini anak buah kita nih, ulun kada kawa, kada sanggup lagi maurusinya, nah banyak banar matian, tiap hari orang matian. Lalu Sayyidina Umar ini musyawarah lawan bubuhan bubuhan Ansar, tokoh-tokoh Ansar. Ayo, kayapa pendapat buhan pian? Kayapa pendapat pian nang tokoh-tokohnya? Jadi ujar buhan Ansar nih, menurut kami tarusakan aja. Sudah baniat-niat kita, pian pemimpin, pian anu presiden, masa melihatakan anu nih gubernur, kasihan maurus, kada kawa, kada kawa manangani lagi sudah. Bediam sidin, kada berangkat lagi, kena ulah aja. Musyawarah pulang lawan buhan Muhajirin. Orang Muhajirin nih bubuhan orang-orang nang badahulu, orang Makkah pulang nang tuha-tuhanya. Ujar orang-orang Makkah, dusah gan pian tulak. Bahaya apa ai, bahaya Pak Presiden ai pian di situ. Orang sedikit aja mati situ, sedikit-sedikit aja mati tinggal dunia. Pian mau meninggal dunia kaya apa kami? Nah, akhirnya sidin, dah kita bulikan aja. Bulikan ke mana? Ke Madinah. Imbah bulikan ke Madinah, Gubernur Abu Ubaidah ngirim surat. Wahai khalifah, pian napa kaitu bahasa kitanya, di tangah jalan sudah pian lari daripada takdir. Pian sudah sampai parak sudah takdir pian nih lah, pian kan menjalani takdir nih. Takdirnya pian sampai, kenapa pian manu kada sampai? Ujar sidin apa jar Sayyidina Umar nih? Aku lari daripada takdir nang kada baik kepada takdir nang baik. Seperti ikam jar sidin, kita nih lah manu nih, di situ jurang ada Pak ai, situ rumput nang bagus, di situ karing, kemana pian malalahakan domba jar sidin? Nang ka karing kah, ka subur kah? Nah, mun urang nang pintar ka subur, nang ka subur di sini takdir, ka situ takdir jua. Ambil nang baik aja. Urang bila pian ka sini rajia apa aja. Mun jalan sana sakit jalan tuh, jalan Pelaihari anu beti-beti sakit, ana nyaman jalan Palam ja. Biar ha sakit ja. Bungul ngarannya ngintu ya kalo. Amun ada haja jalan nyaman, jalan nyaman kita. Sama ai, yang penting sampai jua ke sana. Nah, mudah kayak itu tuh. Nah, akhirnya napa? Tulak Sayyidina Umar bulik sudah. Imbah itu Sayyidina Abdurrahman bin Auf anu memadahkan, bujur pian wahai khalifah, Rasulullah pernah menyampaikan kayak itu. Bila orang nang kena penyakit taun, nang di luar jangan masuk, nang di dalam jangan keluar, jar sidin. Kada lawas habar meninggal gubernur tadi. Mendadak jua meninggal sidin, Abu Ubaidah meninggal. Langsung dilantik Sayyidina Muaz bin Jabal jadi gubernur sana. Kada lawas meninggal jua. Sahabat berapa ratus nang meninggal di waktu kejadian itu tuh. Lalu Amr bin As diangkat jadi khalifah, jadi gubernur di situ kisahnya tuh lah. Jadi jar Sayyidina Umar, ikam tugas nih, dua gubernur sudah meninggal nah. Kayak apa caranya? Nah, yaitu nang jar sidin tuh dipisahakan. Nang garing pisahakan. Nang sehat pisahakan. Sementara aja berpisah. Ya, Pak, mana ini bujur aja jua ijtihad bubuhan presiden tuh nang di lockdown tuh, cuma nang bahayanya ini yang dari bubuhan nang Cina datangan, ya Allah, kada kena lockdown itu nang kita kada terimanya tuh. Udah nang kampung saurang kada boleh keluar ini, kada boleh ini, sudah nang lain keluar masuk orang. Nah, ini nang kada ngalihnya tuh kita habarnya tuh han. Tahu bujur kadanya han. Nah, jadi lalu nang kayak itu kada lawas 7 bulanan riwayat menyebutkan bakurang, bakurang. Akhirnya jadi ujar Abu Ubaidah berpendapat, ujar sidin, taun itu rahmat. Rahmat. Semua nang meninggal mati syahid barataan. Dicatat oleh Nabi, oleh Allah mati syahid. Ujar Sayyidina Amr bin As, taun itu seperti api. Api nang mencari kayu. Amun ada kayu ha dihantamnya tarus oleh api. Jadi kayu nang karing-karing berpisah, pisahkan, pisahkan. Sini sana sana. Jadi apinya ini ngini haja hangit, kada hangit nah. Ya nang kayu akhirnya hilang surangannya. Nah, ya wahini mungkin ada nang kayak itu tuh pulang ya lah. Lawas jua kejadian kadada. Nah, jadi napa ngarannya itu diantaranya sunat lari daripada nang penyakit tadi, kecuali penyakit taun jar sidin. Kemudian dan kata Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, wallahu alam bissawab. Cukup sudah. Masih sambungannya kena insyaallah di minggu akan datang. Yang penting sedikit tapi barikit. Yang namun kita menghabisakan baca wara ini ya, ada habis-habisnya ini dua jilid lagi tahu lah. Hanyar dua, berapa tahun membaca sudahan. Mudahan panjang umur barataan kita sehat walafiat ya. Mudah-mudahan dapat bimbingan daripada ulama-ulama salafus saleh, wabil khusus daripada Al Imam Sayyidi Syekh Muhammad Syekh Abdul Samad Al-Falimbani, daripada guru-guru sidin sampai kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan kita doakan mudah-mudahan orang nang maijazahkan kitab ini dahulu, yaitu Syekh Fahmi Zamzam, mudahan beliau dapat rahmat Allah Ta'ala, mudah-mudahan beliau di kubur beliau diluaskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mendapatkan tempat nang layak di sisi Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Salimna wa salim dinana wa salim ahlana wa salim amwalana wa salim jami'a fina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.